Vagalı. Kömük kere kömük çiğmiş. Hey bak kömük çiğmiş. Bu oldu mu ne? Ne ne bu? Ya tas yiyiz mi? Artık yiyiz. Ah. Rencimeyiz ağa. Kömük de setinin sabah kasık param rencimeyiz. Sabah ka? Kaydak sabah? Manas. Manas. Sokma. Ne yaptırsın? Anan, sizdekiler çoğu ağam da bilmem aşıp ezatırım lan. Oy, kazır ağa, aşam koymayın. Kazır ağa. Hoppa. O, hoş geldin ha. Rencimeyiz ağa, sabah kası kıp baraz renc. Ya, rahmet hanım. Sabah? Kaydan sabah? Сабаққа бармайсың? Осы неге сабақтан қалғанды қоймайсың? Енді жүрсің, доп ойнап. Енді демалыс күн ойнамағанда қашан ойнаймын? Демалыс? Балалар, тау, табиғат деген қандай керемет, қазір бәріміз табиғат аясына демалуға барамыз. Анда-санда болсын, осылай топтасып, туған жердің қадір қасиетін сезініп демалып тұрғанға не жетсін, керемет емес пе? Қазір бәріміз тауға барып, ойнап, аунап, қунап, дем алып, содан кейін отырып, тамақ жейміз. Дайынсыңдар ма? Жоқ. Ештеңе ұмытқан жоқсыңдар ма? Жоқ. Қайталап сұрайым, ештеңе ұмытқан жоқсыңдар ма? Жоқ. Олай болса, оңға. Алға қарай қадам, бас.
Мінекі. Межел-жел кезде жеттік. Келіндер, келіндер. Ана бір таудың етегін көріндер ма? Сол жерде бір алаңқай бар. Сол жерге барып ойнаймыз, дем аламыз, сосын тамақ жейміз. Қалай? Ба, тұра тұрыңдар. Тоқта! Міне осы жер. Қандай керемет, е? Керемет. Не істейміз? Ойнаймыз ба, жоқ тамақшы боламыз ба? Тамақшы болайық. Отырыңдар онда. Ал, жақын-жақын отырыңдар, келіңдер. Кімде не бар, сол бәрін шығарыңдар. Ештен ұмытпадық дегендерін қайта балалар. Не болғана? Ана күні айттым осын жасата салайық деп. Аға, мына жаңғақ шақ бермеш. А? Жаңғақ шақ бермеш. Жарайды. Ағалым. Ама. Мә. Ай, азама. Ойна гөр. Бара гөр, аха. Ойна гөр. Ага. Ау. Мына жаңғақ шақ бермеш. Мынаны ма? Тағы ма? Ay sen de gel. Bu ne balık? Oho. Ай, сен де бір тек. Ей, оны бір-бірден тасы бергенше үйден дорбасымен бірақ әкелесе алмайсың ба? Қоқса жаңғақ дорбасымен жатпайды ғой, аға.